No peb muaj xav xem thiab no peb noj hmo na. Muaj ib lub tshiab pem me thiab. Muaj kees ntses na, kees ntses, kees ntses, saw txiv lws qaub, saw nceb, muaj kua txob, do zaub txhwb tuav, muaj nqaij npua ci, muaj zaub nyoj. Ntau tiag tiag. Yog phob, yog me. Me, me daus wb qhov mov no saw ib co. Daddy koj ua, daddy koj thiaj paub ua. Me tsis ua cov no, ua xov xeem rau koj tus ntxhais. Me muab rau vauv ua. Vauv mam ua. Ben, Ben nyob twg? Noj chicken. Ho, ua tsis noj. Meskas cov hnyuv ntxwv, Meskas cov hnyuv ntxwv sab. Tsis siv thiab. Muaj niam Hmoob tej ntshaw Meskas cov hnyuv ntxwv xwb. Meskas cov tuag tuag es. Cas nej niam paub los. Cov lam me xwb tiam sis cauj liam. Sib tug sib tug me nyuam na, Meskas mas. Phob, tam no cov paj lug hau nag hmo phob. Ces koj noj mov ntse dej ha. Koj xav noj zaub koj xav noj xwb. Ua, koj hnov cov tsawg tswv. Koj tsis xis cov no. Ntses na, koj tsis nyiam noj ntses los? Tus dab me koj chim tam sim no phob chim lawm. Phob chim na. Nkawd tau wb hu peb suab ces me nkawd los. Noj qab qab ces yeej meem chim ntag. Kuv mam pab nej noj.